Marnida godang ni halak na hona Covid-19 di Toba on, na sai tongtong martamba-tamba ganup ari. Ditambai pamarenta do bilut inganan ni angka na hona Covid-19 di RSUD Porsea. Hatorangan on dipasahat Bupati Toba Amang Poltak Sitorus di ari Sinen tanggal 12 na salpu. Didok nasida nunga adong lima tu ualu bilut ditambai di rumah sakit umum na adong di Porsea, laho inganan ni angka na hona Covid-19. Ndang holan tarsingot tu bilut i, alai dipatorang nasida do na dipatupa dope bohal oksigen tu angka na marsahit Covid di rumah sakit i. Iya, baru saja kita tambah. Kemarin itu di RSUD Porsea sudah nambah, kalau nggak salah, antara lima atau delapan ruangan itu sudah kita tambah. Memang saat ini kita butuh anggaran untuk menambah ini. Dengan keadaan sekarang sih masih aman, kita oke, masih aman. Sekali lagi ini kita harapkan supaya kerjasamalah kita, khususnya sebenarnya hanya mudah sih, mudah sih, hanya pakai masker aja semua. Nah, kita minta semua pakai masker dalam situasi apapun. Di rumah pun pakai masker. Di ari na parpudi on lam martamba-tamba do godang ni halak na hona Covid, hinorhon ni sai maos do dipangido pamarenta tu masyarakat asa sai tongtong padalan protokol kesehatan ganup ari. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.